Hai guys. Jadi guys, depan kalian ini semua adalah haul aku. Ini tuh aku beli dari Squishy Ink. Pasti guys, always di Squishy Ink sekarang. Karena di sana tuh lengkap banget dan harganya itu worth it banget. Yang pertama di sini tuh ada loli cigir yang kuning. Ini ada Corsan. Nextnya ada Anpanman. Ini tuh aku beli karena BTS tuh ada lagu ini guys. Jadi aku iseng dan membelinya. Ini yang terakhir adalah ekstranya. Makasih Cici. Ini squishy dari Squishy Fun. By the way, kalau kalian mau beli Corsan ini, kalian bisa langsung ke Squishy Ink aja karena di sana tuh murah banget, cuman 75.000. Kapan lagi bukan dapat squishy murah bingo malah. Nobody else, nuh-uh. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I walk in like a timepiece. I go straight to